Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel, guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh dunia? Apa khabar anda semua? Saya doakan semoga anda sentiasa sehat, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam lindungan Allah dan sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sebaik-baiknya rezeki yang Allah berikan kepada kita, iaitu kesihatan dan umur yang panjang. Okey, hari ini saya nak mentionkan satu lagi video daripada channel Evans Military. Anda jangan lupa pergi ke channel Evans Military, klik butang subscribe-nya juga dan klik butang loceng, tanda sokongan anda kepada Evans Military. Tajuk yang kita mahu mentionkan hari ini adalah katanya NATO panik. RI menjalankan operasi ketenteraan besar-besaran menggunakan raksasa amphibious gergasi. Wow guys, di situ kita nampak bagaimana RI menjalankan operasi ketenteraannya besar-besaran guys. Hingga ia menggunakan iaitu raksasa amphibiusnya. Wow, bagaimana rupanya guys. So, saya pun sebenarnya tidak pernah lagi melihat itu alutsista Indonesia yang terbaru ini. Adakah dia nampak lagi geger? Geger guys. Adakah senjata baru Indonesia ini akan lebih lagi menampakkan lebih gagah dan perkasa bila dipamerkan atau untuk dibawa bila berperang guys. Tapi kali ini kita mahu menceritakan tentang alutsista yang baru Indonesia ini. So, tanpa basa-basi dan tanpa berlengah lagi, mari kita sama-sama tonton Direction bersama dengan Brozul Channel. Mari. Korps Zeni Tempur TNI Angkatan Darat memiliki alat utama sistem senjata M3 amfibi Rig raksasa yang menjadi keluarga baru TNI AD. Oh, dahsyat guys. Boleh jalan atas darat, boleh berjalan di atas air. Luar biasa ni. Boleh sambung macam tu ya. Lain macam guys. Dilansir dari kostrat.mil.id, salah satu tugas dari pasukan Zipur dalam mendukung serangan saat operasi tempur adalah membuka dan mempermudah gerak maju pasukan, baik personel maupun kendaraan tempurnya dari berbagai rintangan di medan tempur. Gila cuy. Salah satu rintangan yang menyulitkan gerakan adalah sungai atau parit lebar. Beberapa waktu lalu, pasukan Batalion Zeni Tempur atau Yon Zipur 9 Kostrat diterjunkan untuk memasang M3 Amphibious Rig sebagai jembatan ponton pada latihan antar kecabangan TNI AD 2022 Kartika Yuda di Puslatpur TNI AD Martapura. Fungsi jembatan M3 amfibi ponton dalam operasi militer adalah memudahkan kendaraan tempur, terutama bantuan tempur seperti tank Leopard, rudal Atlas, ANOA maupun kendaraan pengangkut logistik untuk melewati rintangan alam berupa sungai. Dia boleh menjadi seperti jambatan jentera itu. Memang first time saya tengok, pertama kali saya nampak bagaimana sebuah kenderaan tiba-tiba ia boleh bertukar menjadi sebuah jambatan untuk membawa alutsista seperti iaitu tank lapis bajanya dengan banyak lagi lah yang boleh naik di atasnya, seperti ferry pun ada juga. Dalam video, tampaknya 7 unit M3 Amfibi Rig membentang rapat menjadi jembatan ponton. Dari video tersebut kita lihat jembatan ponton yang diproduksi oleh Excalibur International ini berhasil menyeberangkan IFV, Infantry Fighting Vehicle, Marder 1A3. Untuk bisa melakukan penyeberangan melewati arus sungai yang cukup lebar, maka truk ini akan langsung terjun ke air. Bisa menggunakan 4-8 truk untuk melakukan penyeberangan tersebut. Ketika sudah masuk ke air, dan truk sudah membuka bagian atasnya. Ketika masuk di air, truk ini akan disambungkan antara yang satu dengan lainnya, dengan bantuan prajurit lain yang sudah standby di atas truk itu. Cara untuk menyambungkannya hanya dengan menempatkan setiap sisi sambungan truk dengan truk lainnya. Macam mana boleh terfikir nak buat benda beberapa macam ni? Truk ponton yang mengapung dikaitkan sehingga membentuk konektor yang cukup panjang, dan disebut ram. Dalam uji cobanya, 8 unit truk M3 yang membentang dapat membentuk jembatan dengan panjang 100 meter, sementara untuk 3 truk ponton yang dikaitkan satu sama lain. Guys, tengok daripada sebuah iaitu jentera darat, peralatan alutsista darat, tiba-tiba dia pergi ke air, jadi seperti bot, lepas tu boleh menjadi seperti jambatan, dan boleh menjadi jambatan, bukan seperti jambatan, boleh menjadi jambatan untuk kenderaan-kenderaan lain melintasinya.
Hebat hebat kan, yang ini apa orang kata, kira macam alutsista juga dia punya kehebatan dia tu memang saya tak pernah terfikir juga ada jentera yang boleh jadi jembatan lain dapat membawa 2 unit MBT Leopard. FYI-1 tank Leopard memiliki bobot mencapai 60 ton, sementara satu truk amfibios memiliki berat mencapai 26 ton. Sungguh kekuatan yang luar biasa dari raksasa amfibi. Sebagai WNI sangat bangga TNI sudah update alutsista seperti ini. Ya, TNI sudah update alutsista macam ni. Alutsista lah, kita boleh katakan dia alutsista lah guys. Walaupun kita nampak dia seperti kapal, tetapi dia sebenarnya salah satu alutsista lah kerana digunakan untuk di dalam peperangan Selain untuk tugas militer, truk ini juga bisa dijadikan jembatan darurat sementara untuk menyeberangkan warga sipil atau tugas non-militer ketika sebuah jembatan penghubung utama terputus. Betul. Sedangkan untuk kecepatan dari M3 Amphibious Rig sendiri bisa mencapai 80 km per jam dan dapat menempuh jarak 750 km. Dengan beberapa kecanggihan dan kemampuan dari M3 Amfibi Rig, maka alutsista ini sudah digunakan oleh beberapa negara. Sudah digunakan oleh beberapa negara. Kini Indonesia memilikinya guys. Indonesia sudah beli berapa buah dia beli alutsista ni, kerana untuk satu sungai mungkin dia memerlukan sampai 20-30 buah Pengguna dari M3 Amphibious Rig adalah Jerman, Indonesia, Taiwan, Singapura, Inggris. Kita ulang balik tadi. Kita dengar. Sudah digunakan oleh beberapa negara. Pengguna dari M3 Amphibious Rig adalah Jerman, Indonesia, Taiwan, Singapura, Inggris, Brasil, dan Korea Selatan. Patut diketahui jika M3 Amphibious Rig dibuat oleh perusahaan General Dynamics European Land Systems yang berasal dari Jerman. Berasal daripada Jerman alutsista ni Dalam peperangan, medan tempur yang harus dihadapi tentunya beragam. Seperti misalnya sungai dan parit. TNI Angkatan Darat memiliki kendaraan tempur khusus untuk mengatasi rintangan tersebut. Dahsyat Dahsyat kalau kita tengok masa dulu Perang Dunia Kedua dulu tak ada lagi alutsista macam ni Sesuatunya kadang-kadang kita tengok tentera-tentera yang mahu memutuskan hubungan untuk satu tentera musuh ke tempat daripada A ke B, dia akan letupkan jembatan tetapi kini kita tengok Jerman telah mencipta satu alutsista yang boleh menjadi jembatan untuk membawa alutsista-alutsista yang lain untuk menyeberangi sungai. Luar biasa guys. Luar biasa bagi saya Selain sebagai senjata perang, kendaraan ini memiliki fungsi utama sebagai jembatan bagi tank dan kendaraan perang lainnya. Pertama kali diperkenalkan pada Perang Irak. Kendaraan ini merupakan jenis amfibi, bisa digunakan di darat dan di air. Fungsinya untuk jembatan atau proyeksi bagi tank dan kendaraan konvensional lainnya dalam menangani hambatan air. M3 Amphibious Rig telah digunakan sejak 1999 hingga sekarang masih diproduksi. Dia mula diperkenalkan adalah pada tahun 1999. Kira sudah lama juga guys sampai sekarang pun sudah tahun 2022. Bermaknanya sudah 23 tahun Wow, lama. Alat perang ini dilengkapi mesin diesel 289 kW sehingga dapat mencapai kecepatan maksimal 80 km per jam dengan jarak tempuh 750 km di darat. 80 km sejam laju. Awalnya dikembangkan oleh perusahaan Jerman Eisenwerk Kaiserslautern. Sejak tahun 2002 diakuisisi oleh General Dynamics European Land Systems. Jerman adalah yang pertama membuat ini Ia berhasil menggabungkan konsepsi serupa yang dibuat oleh perusahaan yang sama. Seperti pendahulunya, M3 melintasi jalan dengan keempat rodanya, menggelar 2 ponton aluminium besar untuk daya apung di atas air. Wow. Pengembangan M3 dimulai pada tahun 1982, dengan prototipe terakhir dikirimkan 10 tahun kemudian pada tahun 1992. Urutan pertama dari 64 kendaraan serial dibuat pada tahun 1994, dan mulai beroperasi dengan tentara Jerman dan Inggris pada tahun 1996. Dahsyat, Sejak saat itu, M3 juga telah diadopsi oleh tentara Republik China, Taiwan, dan Singapura. China dan Versi Taiwan, upgrade Singapura, yang dikenal di beberapa kalangan saat M3G beroperasi dengan tentara ROC dan Singapura. Versi ini dilengkapi kabin lapis baja, perlindungan NBC, sistem pengkondisian udara, dan kit tropis khusus. Konsep operasi amfibious ponton 3M dapat dikontrol melalui jalan darat, beroperasi sebagai kendaraan beroda 4x4 dengan kecepatan 80 km per jam.
Dahsyat guys. Indonesia sudah ada bayangkan Indonesia sudah ada memilikinya. Bukan apa orang kata, bukan kaling-kaling alutsista ni guys. Luar biasa Guys, kita dah tonton daripada channel Events Military tadi bagaimana katanya di sini iaitu NATO panik, iaitu RI menjalankan operasi ketenteraan besar-besaran menggunakan raksasa amphibious gergasi. Kita tengok bagaimana alutsista tu tadi ia boleh bertukar menjadi sebuah jambatan yang sangat luas untuk membawa ataupun untuk kegunaan jentera-jentera seperti tank baja ataupun banyak lagi lah alutsista yang lain untuk melintasinya guys. Bayangkan sangat luar biasa guys. Saya pun pertama kali tengok ada alutsista yang sehebat macam ini boleh bertukar menjadi jembatan, kerana katanya di sini ia boleh digunakan untuk satu halangan yang menyukarkan seperti sungai ataupun parit yang besar. Apabila ada alutsista ini, ia boleh memudahkan untuk alutsista ataupun tank baja ataupun kenderaan-kenderaan militer ataupun militer untuk melintasnya dengan mudah saja, kerana ia boleh bertukar menjadi jembatan. Wow, sangat luar biasa guys. Saya sebenarnya baru pertama kali saya nampak ada alutsista seperti ini. Sebab tu saya tadi nampak di Events Military. So saya pun mereaksyenkan bersama dengan anda supaya anda pun tahu ada senjata yang sangat hebat, ada alutsista yang sangat hebat seperti ini kegunaan untuk itu militer dan katanya ia mula diperkenalkan oleh Jerman pada tahun 1999 dan maka hingga kini kita boleh katakanlah 23 tahun lah senjata ini ataupun alutsista ini sudah digunakan oleh banyak negara seperti katanya tadi Jerman, Singapura, iaitu Taiwan dan Indonesia salah satu negara yang menggunakannya juga. Wow, bangga kan guys kerana Indonesia adalah salah satu negara yang menggunakan alat daripada buatan Jerman yang sangat canggih seperti ini guys. So guys, apa yang Indonesia buat dan apa yang Indonesia beli untuk alutsistanya memang sangat orang kata selalu mengejutkan juga untuk saya yang sentiasa mereaksyen dan untuk rakyat Indonesia. Dan kita tengok bagaimana alutsista yang ada Indonesia yang ada sendiri pun sudah sangat canggih, dan kini alutsista Indonesia yang dia beli baru untuk kegunaan TNI-nya dan ditambahkan dengan yang hebat-hebat lagi. Itulah yang luar biasanya yang kita tengok TNI Indonesia yang sentiasa mengupgradekan alutsista mereka. Kerana di sini kita nampak bagaimana TNI Indonesia dia tidak mahu ketinggalan alutsista dan sentiasa mengupgradekan yang terbaik untuk TNI Indonesia Okey guys, sampai di sini saja untuk reaction kali ini. Semoga manfaat untuk kami di Indonesia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda tiada Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng tanda sokongan anda kepada saya. Jaga diri anda, keluarga anda terutamanya anak dan isteri. Assalamualaikum, goodbye, bye bye.